Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Pasko na naman. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa, Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo
asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo asin reparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 16 na kita ngunyan kang bulan na Enero taon 2024. Sabayan po nindoon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Oro irestoryahan naman kita kang mga pangyayari, mga nangyayari sa satuya pong palibot. Siyempre mga tugang sumanga nagkakalapukan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa law kening programa. Daman po sa may mga kompleanyo ngunyan, January 16. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Day nanggad nindo paglingawan ang sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri. Tawara man po ki ibang maingat kan sadiri ta kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita Ma'am Helen Taduran sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Good morning kay Ma'am Joanne Sainz dyan sa Banwaan kang Tiwe. Mga tugang kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And mga tugang, bawal tabi ang kidit, ha? Bawal ang kidit. Magayunon sa tabi ko lang. Yan, dapat maugmasan na kita tabi, Ma'am Joanne Sainz. Kumusta si Direktor? Kumusta sa kuyang barkadang Direktor kang Aliko? Si Direktor Rico, kumusta? Pakipaabot na sana ang sakuyang pagbati
sa direktor kang Aliko. Ano ba yan ni Sir Teddy ta? Garigwa ki nakabara sa halunan ko. Ha? May nagpaparasabal sa baldig di sa halunan ko. Good morning po sa kabos. Sa mga nakantabay sa tuya, paki-share na lang po, paki-follow po kan sa muyang Facebook page, Bicol Net TV. Igwa dyan na Bicol Net TV Tabako. Igwa dyan na Bicol Net Bakakay. Yan, paki-like and share na lang po, And pakipalo naman tabi, naka-live man kita pala sa Facebook account kan sa Indong Lingkod. Manimok Sulbutana dyan, Paul. Kung sisay sa Indo, Dyan, Paul. ang nasa sakitan. Manimok Sulbutana. Man sa samut, tulos mo. Partihon ngunya ng maglitad-litad sa Sir Teddy, alang lipo. Gari nga ya may buhok ya. Sa Pinapransya, Arin sa halonan ko. ang duming Kaya nanganing buhok sa payoy ko sa halonan lugod. sa salutang naga, posisyon. Myra Almilor, good morning. Pagbilog ng Tatadawin ni Adi. bulan na Setyembre. Ano ang sa to yung reparo niya na Martes? Oy, kasubang gipalan ginibo Sir Teddy. So, midnight, dyan sa Oriental Hotel. Nakalaog naman sa Tagabulo. Ay, pando ka daw man tabi, Ma'am Joan. Mga barahibo sa iyo. Pando ka daw tabi, Ma'am Joan, ha? Saro ka, ma'am. Saro ka, ma'am. May barahibo ngaya ang alunan mo. Dahil may talaga, ha? May nagsasabi talaga. Ano daw na klaseng barahibo tabi, Ma'am Joan? Nay, parehas ka. Ay, mabuhay po! Kasubanggi Ma'am Joan, so imbitasyon kang provincial government kang Albay, ang mga taga-media dyan sa The Oriental Hotel. Nakalaog sa taga-bulod dumaan. Ted, nakalaog sa taga-bulod nagparapakudak. Hindi pala ngayon ang hotel. Dit pang masi no. Nagduman sa may Puro Fountain. Doon sa Puro Fountain. Nagpakodak. Yung pala ngayon ang Oriental Hotel. Sirak man kang taga-bulod, dadi. Sa probinsyang Subo, kan isa naman. Ata pamundo katabi, Ma'am Joan. Mga barahibo sa imo sa iko. Probinsya. Pagirestoryan tatabi yan, suganap kasudma, kasubanggi, Sernel Bormeo. Ang gayon niya, daing karib. Ni pagirestoryahan tayo nita, si Bishop Bailon, ang obispo kang Diocese of Legazpi tabi, Ma'am Joan, Sir Teddy. Nagpaluwas naman ni na pahayag. Unong bagadigdi sa pagirestoryahan ngunyan, na makamurumundo na pigbabarakal o kaya pigbabayadan so magugono na pirma para po amyendaran ang satuyang konstitusyon. Nagpahayag na po ang satuyang obispo. Makamurumundo ngaya na arog ngaya kay ni ang arog ngaya kay ni ang mga nakaabot na bareta na ini pig papabakal ta na so ang satuyang konstitusyon sa halagang 100 pesos. Pagirestoryan tatabi, Ma'am Joan. Balahibong pusa pala.
Ramaram ni Sir Teddy ang mga pahit pag mga arog yan. Cha Reyes, good morning. Ano paan sa tuyang reparo ngunyan? Igwa po ki oil price hike ngunyan, Ma'am Joan. Nakapapultang ka na kasudma. Igwa may oil price hike tabi ngunyan. Oy, dyan sa syudad kan Legazpi, mga tugang sumanga e-trike. Sumanga e-trike. Bawal na tabi sa National Road. Dyan sa syudad kan Legazpi. Kasuod ma Sir Teddy, dyan sa syudad kan Tabaco, may nasunodan akong e-trike. Bata ang nagmamaniyo, gari foreigner. Pigbubusinahan ko na magilid. Dahil lamang pakiaram. Ang e-trike, bagaloy-loy man sa nandalagan. Maluway na nga ni supadalagan ko, mas maluway pa supadalagan niya. Pigbubusinahan ko na magilid, may wason so dapat bagad. Diyan sa nasa outer lane yan, di ba? Sa pigtutugutan na kita. Baka reklamo mas. Saan mo nga kami gustong pagyon? Yo. Ngayon, pigbusinahan, tatanganing umagi na kita. O ano ka, dahil ganitang labot. Dahil pakilabot so driver kang e-trike. Gari foreigner. Gari ko barabado. Gari man sa mga parapadyak, pag binusinahan mo, ilingong ka pa. Nahiling mo na. Yan. Maray sa syudad kan Legazpi, Tegwa na, bawal na sa National Road. Ayo, nagdadakol baga ang e-trike ngunyan tabi, Sir Teddy. Ang problema kay nita, dahil man sa ako pinikang LTO. Yan ang problema, di pwede ka mag-drive ka ni maski dahil kang lisensya. O, paano kung na-aksidente? Yan sana nga yan. Pag-restore yan, taon. O ni tabi magayon ini, ining pong paggamit kan mga kampana kang simbahan, mga chapel dyan sa barangay, para gibuhong alarm. Alarm system. Kung igwa po ki mga emerhensiya, ipapautob ini dyan sa LGU Daraga. Maray. Kang inot bagarog kita kini. Dahil pa man ki mga cellphone ka ito, pag igwa ki mga emerhensiya dyan sa barangay ta, pipataranog su kampana. Pag nadangog mo na surunod-sunod subagting, o di, ay may emerhensiya nga yan, pwedeng may sulo kung ano pa man. Yo, ipapautob da tabi dyan sa LGU Daraga. Magayon pala ang banggi. Bata nga niya, gusto ko man magbakal ki e-trike. Bakal ka ma. Pag tinumbol ka dyan, dahil kang karason-raso. Ma'am Milena Kapos, kompetente, good morning. Ayan na sa to yung mga pag-restoryahan ngunyan ha. Palas ini mga tugang na 1,900 na persona ang bagong beneficiaryo ngunyan. Kang tupad dyan sa siyudad kan Tabaco. Ngunyan na January. Ayo. So yan tabi mga tugang sa to yung reparo ngunyan na Martes. Igwa ki mga regular session. Dyan sa SB Bakakay. Sa Sanggunian Panglonsod kan Tabaco. SB Malinaw, may session man ngunyan inatya na hapon. Diyan po sa Sanggunian Panglalawigan ng Albay. Pag Martes yan, may mga session regular. Tabi, Ma'am Liz. Sige po mga tugang, 23 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras pong yan asin ang programang ini. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ayan tabing MBY Dormitory, madali sa nanindo yan mako.
along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya po sa mga naghanap kidorm, boarding house, yaon po dyan, MBY Dormitory. Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat habi permihan. Salamat unon. Sirigman mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ati Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kan siyudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Coach Monel Calyos, good morning tabi sa imo. Maray na aga 2025, alam na. Anatabi Coach Monel, fight na kita. Dali na baga. O, pirang bulan na sana 2025 na. Magpusing-pusing na. Kasun bagang panahon nilingan na po nindo. Makabangaan na kita kang sobra nakabanga kan January. 2025 na. Coach Monel Calyo. Ang kaipuha. Yo. Sige po mga tugang, yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:26 na. Sige ha, kuanta daw mo ng linya kang pag-asa. Ramon tamo na kung kumustan sa tuyang panahon. Nini, napupundo ang share line. Pero pasalamat po kita digdi sa Bicol Region, ta pigoran-oran kita. Sa iba kayang lugar, tabi mga tugang mga kabayan, nako, problemado na po duman sa mga parauma. Nag-aralang na po sa indang pananom. Pasalamat kita digdi sa Bicol Region, tiguran-oran kita. Yo! Sige tabi, aramon tamunan, magiging kamugtakan kang panahon, palagon tamo ng pag-asa. Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo sa magiging lagay ng panahon sa ating bansa ngayong araw ng Tuesday. So unahin po muna natin yung mga weather systems na kasalukuyan ay nakakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa. So currently, patuloy pa rin pong umiiral ang hanging amihan or northeast monsoon at nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Samantalang yung shear line naman po ay nakakaapekto din sa northern and eastern sections ng Mindanao. Kung makikita po natin sa satellite image, may mga kapal na kaulapan po tayo nakikita or na-observe dito sa may Mindanao area. So asahan po natin magiging maulan ng panahon sa malaking bahagi ng Mindanao ngayong araw. Samantalang wala naman po tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. So sa magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, patuloy pa rin po ang pag-iral at epekto ng hanging amihan. Kaya kung makikita po natin dito sa ating image, mostly cloudy skies po yung eastern section ng Luzon area. So yung mga pag-ulan naman po, mostly mga light rains or may ng mga pagulan ng mga pag-ambon pero magpapatuloy pa rin yung cloudy weather conditions. Sa nalalaming bahagi naman po ng Luzon, magpapatuloy naman yung maaliwalas na panahon. Meron din pong mga chance na makakaranas tayo ng mga pulo-pulong may hinang mga pagulan o mga pag-ambon. At sa magiging agwat naman po ng temperatura ngayong araw sa mga piling syudad dito sa Luzon, sa Lawag maglalaro mula 20 to 32 degrees Celsius, 19 to 26 degrees Celsius naman para sa Tugigaraw. Sa Baguio naman 13 to 22 degrees Celsius and may kalamigan din po yung magiging temperatura natin ngayong araw for Metro Manila, maglalaro mula 23 to 30 degrees Celsius. Para naman sa Tagaytay, 21 to 28 degrees Celsius at 24 to 31 degrees Celsius naman para sa Legazpi. So dapat naman po tayo sa magiging lagay ng panahon dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. So makikita po natin patuloy pa rin yung epekto ng northeast monsoon sa malaking bahagi ng Palawan at Visayas. So mostly fair weather conditions din po tayo. May mga tsansa lamang ng mga pulo-pulong may hinang mga pagulan o mga pag-ambon.
Samantalang, gaya po ng nakita natin sa satellite image kanina, yung shear line ay patuloy nakaka-apekto sa northern and eastern sections ng Mindanao area. So asahan po natin sa northern Mindanao, Caraga, pati na rin sa Davao region, makakaranas po tayo ng mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. At dahil mga nakaraang araw ay nakakaranas na po tayo ng mga sunod-sunod mga pagulan, ay pinag-iingat po yung ating mga kababayan dahil posible po yung mga pagbaha, pati na rin pagguho ng lupa, dulot ng katamtaman hanggang sa paminsan-minsang malalakas mga pagulan. Sa nalalawing bahagi naman po ng Mindanao, fair weather conditions din po, although mas mataas yung tsansa na makakaranas tayo ng mga isolated rain showers or thunderstorms, or ito po yung mga panandaliang buhos ng ulan kadalasan sa hapon o sa gabi. So, agwat naman po ng temperatura sa mga piling syudad dito sa Visayas, pati na rin sa Mindanao at Palawan. Kalayaan Islands temperature maglalaro mula 25 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius naman dito sa Puerto Princesa. Maximum temperatures para sa Iloilo, Cebu at Tacloban, maglalaro po yan from 30 to 31 degrees Celsius maximum temperatures. Sa Zamboanga naman, 24 to 34 degrees Celsius, 25 to 29 degrees Celsius para sa Cagayan de Oro, and 26 to 33 degrees Celsius naman para dito sa Davao. So para naman po sa gale warning or babala sa mga matataas na pag-alon, yung areas po na highlighted ng red ay nakataas po yung gale warning po natin. So yan po yung areas na nakakaranas po tayo ng maalon hanggang sa napakaalong karagatan, dyan po sa Ilocos Norte, Cagayan, kasama po yung Babuyan Islands, pati na rin po dito sa Isabela, Aurora, ilang bahagi din po ng Quezon Province, pati na rin sa Camarines Norte, sa may Catanduanes, as well as portions din po, or mga baybayin ng Albay, Sorsogon, sa Northern Samar, Eastern Samar, sa may Leyte Provinces, pati na rin sa ilang bahagi ng Surigao del Norte. So, ibig sabihin po niyan, matataas yung mga pag-alon na mararanasan natin dulot na epekto ng Northeast Monsoon. So, delikado pong lumayag, lalong-lalo na yung may mga maliit na sasakyang pandagat. Dapo naman po tayo sa magiging lagay ng panahon hanggang sa darating na Biyernes sa mga piling syudad sa ating bansa. So for Luzon area, for Metro Manila, Baguio City, and Legazpi City, magpapatuloy pa rin po yung maaliwalas na panahon. Ngunit pagdating po ng Friday, medyo hihina na po yung epekto ng hanging amihan. So mostly mga isolated rain showers or thunderstorms sa hapon o sa gabi ang posibleng maranasan. Pagdating naman po dito sa Legazpi City, posible pa rin po yung epekto ng Northeast Monsoon by Wednesday and improving weather conditions or fair weather conditions po tayo pagdating ng Thursday hanggang sa Friday. Agwat ng temperatura po for Metro Manila hanggang sa darating na Friday, maglalaro mula 22 to 32 degrees Celsius. For Baguio City naman, maglalaro mula 13 to 24 degrees Celsius at sa Legazpi, maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Para naman po sa 3-day weather outlook sa mga piling syudad dito sa Visayas, for Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, patuloy pa rin po yung fair weather conditions, liban na lamang sa mga tsansang pulo-pulong mga pag-ulan. Agwat ng temperatura for Metro Cebu, maglalaro mula 25 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius naman para sa Iloilo, at sa Tacloban, maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa mga piling syudad naman po dito sa Mindanao, for Metro Davao, kung makikita po natin hanggang sa darating na Thursday, posible pa rin pong makaranas na maulan na panahon, and then possible improving weather conditions tayo pagdating ng Friday. So ingat po lalong-lalo na sa ating mga kababayan dyan sa Caraga, Davao Region at Northern Mindanao, dahil inaasahan natin hanggang sa mga susunod na araw ay posible pa rin magpatuloy yung mga pag-ulan dulot na itong shear line. Para naman sa Cagayan de Oro, pagdating po ng Wednesday, makakaranas pa rin po tayo ng mga kalat-kalat mga pagulan, pero pagdating naman po ng Thursday and Friday ay improving weather conditions po tayo. Samantalang sa Zamboanga City naman, fair weather conditions din po, so magiging maliwalas din po yung panahon, liban na lamang sa mga tsansang pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa agwat naman po ng temperatura for Metro Davao, maglalaro mula 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 32 degrees Celsius at sa Zamboanga 24 to 34 degrees Celsius. Mamaya si Haring Araw ay sisikat ng 6:25 AM at lulubog mamayang 5:46 PM. At para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Thank you Lord. At dayda tabi ki namomonitor ang Pag-asa ki route na panahon maging low pressure area no. Kaya lang igwa ki gale warning digdi po sa parting Bicol. Ayo. O kaya iringat na sa natabi sa mga parasira na mga tugang nyato. Ingat-ingat tabi ka mo. Maukol. Amihan na nagkakaapektar sa tuya. Sabi ko na nga ni, okay na ini kaysa El Nino bagangon niya. Ano nga yung El Nino? Ang El Nino databi mga tugang tagtuyot. You know? Diyan kita makakaranas ki grabing init. Kaya lang hilinga po digi sa tuya. Tagtuyot kita pero naguran. Pero maswerte kita digi sa Bicol. Sa ibang lugar tabi talagang tagtuyot na no. Yo, kaya pasalamatan sa tuyang kagurang na. Yo. Sige po mga tugang 35 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Grabe talaga Ma'am Aruba. Ano yun sa kuyang halona? May malainon talaga. May nagbabara. May nagbabarahain di giso sa kuyang. Ano doon yung nagbabarang ini? Hain sa kuya digding piginaw. Mga tugang mabalik po ang programa. Lipas lang po kang mga importante sa nang pagirumdom ha. Dito yun man sa natabi ni day po kamo maghalay. Hali, mabalik lang po kita. Hunin mo na. Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey. Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Dahil si man nagsabi sa imong gwapo ka. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang balik na po kita digdi sa programa 41 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Diyan niyan sa pagitan kang UST and Mariners, ano? Kaya tabi sa mga naghahanap po ki dorm boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory, ano? Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Mga tugang oras na yan, atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Burse, ka siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw. Balik po mga tugang si Manny Moxea digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ganyan po ang aldaw kita nin Martes sa Petsa 16 kang Enero taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang alas 9. Kaya ano pa, pait na kita nga ni Makadakol. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:42 na. Pasensya mo na ha, ta loy-luwayan ta sa nene. May nagpaparasabal-sabal sa alunan ko. Nagpapapansin man garini. Minasulpot na sa nabaga. Sabi ni Mama Ruba. Ano iyan? Minasulpot na sana. Ano yan? Sugari, nagtago sa guma. Tapos minabigla na sa nansulpot. Ay, yan. Kay Sir Javier Bonsa, good morning tabi. Ay, bago ko palan malingawan. Lato na ha. Na baka malingawan tayo ni. May public service sa tuya, subarkada ta dyan sa TESDA.
TESDA San Francisco Institute of Science and Technology. Ay na ito sa public service ni Sir Mondragon. Maray ini, magkrelasi po kamo. Halato na ha. Igwa po ki pig-offer ang San Francisco Institute of Science and Technology. Ini pong Chuper Escolar na piga po. Scholarship program. Ma'am Mercedes Perez. Chuper Escolar Driving in situ. Ang training duration po 118 hours, 15 days. Igwa po ki 25 slot. So gusto tabing magkaigwa ki in situ. Driving in situ. Tabata bagangon yan si Javier pag yan sana. Pag ma-apply ka bagangon yan, ngalimbawa may hiring na driver, tigahanapan na ngunyan ki in situ sa mga driver. So, pa-share na lang po kamo dyan. Halaton ha. Kasabay taman dyan isabay ta naman ining bread and pastry production in situ. 141 hours and 18 days. May 25 slots man. So, ano ini? Magibog itinapay. Gari gusto ko ini Excuse me po. So, pre-entry qualification dapat Filipino citizen, at least 18 years old, high school completers or high school undergraduates who can at least read and write. Gari man pala niniso apod kini makandidato. Pagtataw ka magbayad, tataw ka magbasa, magsurat, maski day mo naintindihan, pwede ka. So, displace persons effective by the PUBMF. Ini po sa mga pre-entry qualification. Stakeholders who operate to voluntary exit from transport industry. So sa driving yata ini, stakeholders who operate to continue in a transport industry. Family members, dependents of effective stakeholders up to the third degree of sanguinity or affinity. So mga interesado tabi pre-entry requirements ano na ini so learners registration form, photocopy of birth certificate ini pa sa mga daraw nindo, photocopy of marriage certificate if married, diploma transcript of record. Pag may diploma na, no need na ang transcript of record. So 2 pieces of 1x1 picture with color and white background. Sa mga interesado tabi, kontakon po nindo si Sir Jonathan Mondragon. Siya po ang CBT Unit Head Scholarship Focal. Sa CP number na 0917 1200322. Diyan na lang po kamo, kaya magbisita na lang po kamo diyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Diyan po yan sa San Francisco, Malilipot, Albay. Chuper Escolar. Chuper Escolar NC2 Driving. Tapos bread pastry production in situ. Pasyar na sa natabi ka mo dyan, magayon ini. Apwera kang nag-eskwela na kamo, may allowance pa kamo. Kaya ito pag maapod kaya, pag maklase ka sa TESDA,
Higwa kay itong bayad kay ito. Ngunyan, day ng bayad. Libre. Higwa ka paki allowance na matatanggap. Kaya dumaan natabi ka mo. Eyo, ako gusto ko ining maukdan ining supagibo sa mga pagburbake. Gusto ko yan. Tapos pagibo kitinapay. Sukamuti ko baka pwedeng gibuhon. Sukamuti pwedeng gibuhon tinapay. Eyo, dyan mo yan maaraman sa TESDA. Eyo, pa-share na lang tabi ka mo dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Dyan po yan sa Barangay San Francisco, Malilipot, Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maraynal daw tabi sa imo Sir Javier. Adi. Excuse me po. Iyo na iniso na ako ata kasubanggi. Ay, nako. Dapat talaga day kita nag-inom ki malipot duman. Kasubanggi kaya tabi mga tugang giniboso ito na ha. Agol kayo ni nago. Ayun na ini, nagsabi ta. Nagkaigwa kasubanggi ki media night so provincial government kang Albay. Bitado gabo sa taga-media. Albay heads up igniting excellence. Media night dyan po yan ginibo sa The Oriental Hotel. Nakuha suhanap. Yun napigsabi ta. So provincial government kang Albay headed by Governor Attorney Rex Lagman. Teripon kaso banggi sa mga gabos na taga-media dyan sa The Oriental Hotel. Ay pakalaw kang taga-bulod sa The Oriental Hotel. Iyo pala nga yan ay tsura kang Oriental Hotel. Dakulon yan salming. Ako dahil ka dyan magpara balag-balag. Taba ka masino ka dyan. Pagkalaw kang taga-bulod sa hotel. Magkalaw. Malipot pala niya ang hotel. Adi. Habi kang taga-bulod. Nakalawag ba ya? Merong pakalawag sa hotel. Iyo pala nga itsura kang hotel. Nagparapakudak tabi, Ma'am Liz. Hindi sa nakumpig post na sa Facebook. Kan taga so taga bulod. Hindi kuntig post na sa Facebook. Hirak, ma'am. Congratulations po sa ginibong media night. At least teripon sa mga taga-media. Walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang. Ayan. Ege. Digdi kita. Maski ang sa tuyang obispo, si Bishop Bailon, kang Diocese of Legazpi, medyo namundo, namundo tabi ang sa tuyang Diocese of Legazpi, si Obispo Joel Bailon. Inibagang pigbubusol ngunya na pag-amyendar kan sa tuyang 1987 Constitution. Sabi ni Bishop Bailon, makamundo ngaya na maisihan na may mga kaibang barakalan ninpirma gamit ang kwarta asin ayuda hali sa gobyerno
Ngani databi ibusol ining People's Initiative. Yugon mga yan. Makamuro mundo ngayon na may mga bareta na igwang barakalan kang pirma pero subinakal na pirak hali man sana sa gobyerno and igwa po ki ayuda na hali sa gobyerno. So pigagamit so ahali sa gobyerno, so ayuda kang gobyerno, so pira kang gobyerno, pigagamit para makakuanin pirma duman sa pigsasabing pigbubusol na People's Initiative. Sabi ni Bishop Bailon, bako ngaya tama, nagamiton. Bako tama nagamiton ang pagtios nin tawo. Ngani ibusol ang interes nin mga makapangyarihan. Bako tama nagamiton ang mekanismo nin People's Initiative kung ini bako kabutan talaga kang syusyudano kundi ki mga nagkakapira sana. Yugon mo ya. Sabi kan sa tuyang obispo mga tugang na piging ganyar kita na kitang mga kaymanwa na daipo madaog nin tentasyon nin kwarta pabor o kapangyarihan asin gibuhon ang tama asin matanos para sa satuyang banwa. Sabi kan sa tuyang obispo, dai magpadaog sa tentasyon. Bako ngaya rason, Ma'am Aruba, bako rason ang pagtios kapalit sa nakaitong pirma nganing magtugot tay tangani nasasabutan kung ano talaga ang apod kay ni aamyendaran duman sa konstitusyon. Nakulaon baga ang konstitusyon. Ang laog kay itong 1987 konstitusyon. Alin ba duman? Nakulaon baga ito. Kudi sabi digdi na baka ngaya interes man sa nakinagkakapira, bako man interes talaga kang kagabsan. Makamuro mundo ngayang nadangog tayo ni arog kaini na may mga nagruluwas na pigagamit ang pira kang gobyerno, programa kang gobyerno para magkalikom sa naki mga pirma. Yugon mo yan. Gari kita pigigisa sa sadiring mantika, Sir Javier. Supirak ta, iyo man sa nantig babayad sa to. O, tawan takan sang gatos pesos, pumirma ka digde. Nauyon ka na amyendaran ang satuyang konstitusyon. Tapos isay po ang mabibinipisyaran. Apot, mabinipisyaran daw kita. O baka tabi mga nagkakapira sana ang mabinipisyaran kay ni. Kita na mga ordinaryong Pilipino, tios man lalay. Daw ano ngayang pulugos-pugos ta? Anong pulugos-pugos ta? Grabe yung paginguwa ta. Grabe na nga ng pagsumikap ta. Ngangamang giraray kita. Taang minarayaman nun sa nabagatabi si Javier Digdi sa Pilipinas kung mal sa mga nagkakapirang politiko. Kailan ka nagkipolitikong tios? Yugon mo yan. Bako rason ang pagtios para ipabakal mo sana. Mapabayad ka. Kapalit kan sang gatos pesos na iyan. Yugon mo yan. Our constitution nga is not for sale. Paano na ngaya kayo sa mga masunod na henerasyon? Ilingan na po nindo. Nangyayari digdi sa tuya. May pigtutuga, nagagamit nga ni sa mga programa kang sa tuyang gobyerno. Iyon iso pag
may magjaran sa barangay nindo, hapoton tabi nindo. Baka papirmon sa nakamo, na pigsasabi dyan na pumirma ka nga digita, igwa ining ayuda. May ayuda nga ini. Baka tabi magkaaragta ka mo. Iyon na pala niyan. So, pigpapapirman sa manungod sa People's Initiative. O ini pong pag-amyendar kang konstitusyon kasi dahil man yan basta-basta ma-amyendaran. Kung dahil pagtutugot kang kagabsan, kang majority, kang mga Pilipino. Kaya yun yan so nagluluwas na mga pigpapapirma dyan, dapat makalikom kasi sindakipirma na 12%. Ngani po na maamyendaran ang satuyang konstitusyon. Kita mismong mga Pilipino ang matugot kung pwede ta na pong aamyendaran ang satuyang konstitusyon. So yan ang problema ngunyan. Naday man pati kipagkaaram sa mga nagpirmata, bigagamit nga ni sa mga programa kan sa tuyang gobyerno. Si Ryan Linaresas, good morning tabi dyan sa Philippine National Police, dyan po sa Regional Training Center, dyan sa Kampula. Yung good mo yan tabi si Raya. Nagpahayag na ang sa tuyang obispo, Diocese of Legazpi, si Bishop Bailon, na makamurumundo ngayon na arog kay ni. Kaya ini kagustuhan kang kagabsan na Pilipino, kudi nagkakapir sa may gusto ka ini, tapabor sa inda. Si Sayman ang may kagustuhan kay ni. Si Sayman may kagustuhan kay ni. Ibusultan na ngayon, tapaborin ni sa tuya. Kumbaga, lalo kitang mayaman digdi. So, mga mayaman, lalong mayaman. So, mahirap, lalong hihirap. O kaya tabi ka mo, dahil masutig sasabi ta na, dahil ka mo magpirma dyan, aramon po muna nindo. Ano ba yung pigpipirmahan nindo? Manungod sa iniyan. Huni, pag nagpirma ko digding yes or no, ano ang makukuha ko pag nag-yes? Ano ang makukuha ko pag no? Dapat po ipasabot sa indo. Ipasabot po sa tuya. Kung papirmaon ka na sa nadya, at pumirma ka na nga dyan, taigwang ayuda yan, sa sarong simana, igwa kang ayuda, ay rimate. So ayuda, itatao man talaga sa indo. Kasi, para sa programa, iyan kan sa tuyang gobyerno, para sa mga tios iyan. Tapos pag gagamiton mo sa programa kang gobyerno, para magpirma sa nadya. Nahiling mo na yan. Kaya tabi mga tugang, day po kita magpadara sa tentasyon, sabi ni Bishop Bailon. Day po kita magpadara o magpadaog sa tentasyon nin kwarta o kaya pabor. O kapangyarihan asin gibuhon da tabi ang tama asin matanos. Sir Lito Esteves Tuanki, good morning tabi sa mo idol. Good morning. Niyogad mo yan. Dahil tabi kita magpadaog sa tentasyon nin kwarta. Ang problema sa tuya, daing-daing na nga ni kita, didi na kita. Pag tinawan mananggad kita kisan sanggatos, siba. Sorry po. Kakaon na taday nga ni kipang papa. Baga. Tawag ka kisang gatos, at least ngayon may bakal na akong bugas. May papa na kami. Labot ko ngayak ang mga konstitusyonan taday ko man nga naram. Yan sana. Tapos pag abot ki panahon, mga tugang, kita man sana naman sumareklamo. Alang kao na ngayang barakalon, sige na naman kitang raribok. Yan ang problema. Kaya dapat din kita magpagamit. Huwag tayong magpaloko. Dahil kita magpasilaw sa kinang ng salapi. Yogan mo yan na
Makamuro mundo nga sabi ni Bishop Bailo na ini ngayang mga programa kang gobyerno tigagamit ninda para makainganyar ki mga pirma daman po sa pigbubusol na People's Initiative. Yugon mo yan. So programa kang gobyerno iyong pig-o-offer sa mga tao para pumirma. Pigagamit so, gari ka so tigigisa sa sadiri mong mantika na dapat para sa satuya itong programa, pero hunay may purpose pa, hunay may saro pa. Na nagkakapira sa nadatabi, baka so nagkakapira sa nan may gusto kay ni nganing papaboran sinda. Niyo ganin niya. Hunay, kaya ingat tabi so mga nagkakasurugo diyan. Ngaya, hunay nangyari, alimbawa pag day uminuyon dyan sa alkalde sa sarong banwaan, duman ipapadara sa leader na kalaban kang alkalde. Alimbawa, so nakalaban kang alkalde ka nakaaging eleksyon, nadaog, di so alkalde ngunyan, habo kang alkalde, duman ihihulog, duman ibababa. Ika na ngayon magpapirma dyan sa banwaan na yan. Yugo-yugon mo yan. Tapos ang gagamiton man kayo ito, sa mga kapitan, sa mga kagawad, na mga leaders niya. Nahiling na nindo yan. No, kaya tabi kita pag uminabot na arog kaya, kung pwede busisihon tamo na, bako, dahil po, basta kita magpaparapirma, tabaka maagta kita. Yan mga pigsusurugo na yan, pigbabarayadan na yan siyempre. Dahil man andyan sa Indo, na daing bayad diyan. Dumuman ka ngaya sa araw kaning barangay, magpapirma ka ngaya duman, tawan mo ngaya kipirak sumama pirma. Nga tayo itong tigsugo na ito, matubo do ito pag daing bayad. Matubo dito, tamay bayad. Apira kang bayad, di pa itong apod kaya. Pera kang bayad, di ko apan so bonus man dyan sa mga nag-uusol kaya. Yo. Kaya tabi mga tugang sa barangay. Tabi ka mo. Dahil ka mo magpaagta. Aramon po muna nindo. Dahil taman tigyo sabi digdi na habo nindo Kundi sabuton po nindo kung ano ang pigpipirma nindo, tama katabi pigpipirma nindo, tigpapabakal nindo sa sadiri nindo. Pigpapabakal na pala nindo sa sadiri nindo, dahil nindo aram. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Alas 8:06 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break mo na kita pasabungan ta mo na sa mga may mga sadiring interest, may mga agenda. May mga agenda sinda para sa indaman sana, para sa mapaboran po sinda. Pasabungan ta mo na tabi. Orasyo Impirata mo na tabi kita mga kabayan. Mabalik po ang programa. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ampadosang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan.
padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash,
owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Ano? Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige ko sudaldal, paere na palang kita. Mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 8:14 naan sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY. Madali sana yan makuha ha. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kay Dorm Boarding House, MBY Dormitory tabi. Yeah. Sabay taman dyan si Vice Governor Ate Glen Daong Bungaw, kang probinsya ni Nalban. City Councilor Riner Bursi, kang syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Paot. Mayor Shi, kang Malinaw. Yan pa sa to yung mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. Balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Martes po kita ngunyan petsa 16 kang bulan na Enero taon 2024. Siguro mga oro under time kita ha. Igwa kita ki Lulunadon ha, bakun lakawon Lulunadon. Yeah. Mga 8:45 garima param na kita. Yeah. Nganing makaduman tulos kita. Sige, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige mga tugang ha, alas 8:16 na. Digdi na kita sa iba pa niya tong pagore-restoryahan. Sa syudad kan Legazpi tabi mga tugang, pigbawal na so e-trike. Yeah. So mga e-trike sa National Highway o kaya sa Tinampo. Sabi yan mga tugang ni Sir Andy Marbilla. Siya po sa pamayokang Task Force Kalinigan. Ang sabi digdi mga tugang na sabi digdi ni Marbilla na inidatabing mga electric vehicle bako man databi rehistrado sa Land Transportation Office. Kung kaya igwa ki problema kung inkaso ang mga inidatabi sertede makasabay po sa mga aksidente sa Tinampo dahil wara man databi ni kidokumento arog ngayak kang ORCR. Ha? Arog ngayak kang ORCR kan mga bihikulo. So kadakol databi ngunyan na naggagamit na kini na electric vehicle dyan sa syudad ngunya na pigbabawal na ini dyan sa mga national road ining mga e-trike. So pig-ing ganyar na sumunod sana no? Na day na mag-agi duman ta yun ang yan saro sa mga magiging problema pag na-aksidente. Naging issue man ini dyan sa syudad kan Tabaco na gari irerestro na sa mga e-trike, e-bike. O ta, kung sain-sain man agad minapararada,
Yo. Iyon na nga yung supig sa sampol ko kasubago na karin ito kan sarong aldaw, may nasunodan akong e-bike or e-trike diyan sa sentro kan Tabaco. Yung mo so ang driver pati foreigner. Ang driver foreigner. Tigbusinahan ko na magilid-gilid lamang. Aw ano kata, gari baga so pigsusundan niya, sukurit ba man sa tao kan tinampo? Sukulay puti baga, Sir Teddy. Duman agad sa tao kan tinampo nagaagi, luway-luway pati sudalagan, gari. Makurkas-kas man kidit sudalagan sa pigdadapit baga, so karo. Makurkas-kas man kidit. Pero nagiging obstruction gani, nagiging sagabal lugod sa mga bihikulo, ta imbis na makalusot, tayaon sa tahaw. Foreigner pati so nagdara. Malapasa na. So, saro pang nangyari dyan, kung sain-sain sa namin na pararada, maski ngaya sa no parking. Halimbawa, puminark, duman sa no parking. Tikiti na. Dahil mo pwedeng hagad ang kilisensya. Di ba? Ano nga yan eh? No parking nga yan. Dahil mo man pwedeng ma-impound. Taday ka man legal basis, dahil ka pwedeng basihan. Tayo ni bagan mga e-bike na ini, e-trike na ini, sa mga subdivision man sa nini. Kaya langon yan, tigagamit pati dyan sa pagsaod, pati dyan sa pagluwas sa National Road, o ano ka. Pati aki, iyo ang nagdadrive. Iaarap na lamang kan mga aki na ini sub mga traffic rules and regulation. Kaya pag na-aksidente, problema. Problema. Taday man pala iniki mga ORCR, pero may nahapot na ako kaini sa LTO na restrado man da ini, pero sararuan sana. Ang pagbakal mo kayan, restrado. Duman sana sa pagbakal mo mismo, sarong beses na bako arog kan mga motor ta, mga bihikulo ta, every year nagre-renew kita sa Land Transportation Office, LTO, di ba? Ining e-bike, pagbakal mo, restrado sana yan. Pero taon-taon dahil naman. So, ngunyan, sa Tabaco, pigaadalan ayan kan sa tuyag mga city councilor para ma-regulate o kaya papag-rehistro na so mga e-bike, e-trike. Pero sa syudad kan Legazpi mga tugang, bawal na po iyan mag-agi sa National Highway. Diyan po sa syudad kan Legazpi. Pigdadakop na tabi Sir Cassie William. Ma'am Ching Praxidio. Good morning kay Ma'am Edna Barquilla. So yan mga tugang. Kaya ining mga nagsulputan, dakulo na pati bagangon niya na nagbarakal kaya. Tamala, tigcha-charge sana. Tigcha-charge, tapos nagrarabas-rabas na. Nag-aaragi na. Problema na nga ni sa mga parapadyak, problema na nga ni sa mga motorista, sa mga tricycle, dagdagan pa kang e-trike o kaya ining e-bike. Lalong suminamok. Kasi, dahil ka man agad ki, halimbawa, kan enforcer, luminaw sa no entry, anong basihan kan sa imong pag-ticket dahil man ki ORCR? Dahil man pati nakalagduman kung may lisensya o dae ang magdadrive kang e-bike o e-trike na yan. gari baga so alien. Wala nga kamong labot digdi. O kaya nangyari, kung sain-sain sa namin nasurol po, ni ang problema. Pag nagkaigwa na ki-aksidente, yun. Problema na. Araw ba kita kaya? Kitang mga Pilipino, pag dahil pa kinangyayari, di dahil sana. Pag may nangyari, nasa ka na, kita, reactive, bako proactive. Pag may nangyari na, yan, kanya-kanya ng parapilan. Tangani nga dahil na maotro ini, arog nga kanya sa tuyang gibuhon, arog nga kaya.
Pero kanday pa kinangyayari, baya isa nangyayaan dyan. Pag may nangyari na yun na yan, kanya-kanya na kasi sasakayan man su isyo, mapapugi, mapaipal, pag politiko mapaipal, yun na yan. Nganin sindang bida. Nganin sindang bida. Pero kung dahil pa kinangyayari, dahil sana. Hayaan mo lang yan. Hayaan mo lang yan. Saka nangyayari kita pag may nangyari. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Mga tugang 24 minutos, lipas po ang alas 8. Sa Japan, surunod-sunod sa mga may suminabog na naman na bulkan. Yugon mo yan. Anong bulkan ini? Bulkan naman sa Suwananos Island. Yugon mo yan sa Japan, adi? Nagkaigwa kilinog, nagkaigwa kibaranggaan kang eroplano. Ngunyan pa sa ng January ya. May tuga kang bulkan. Sa bagay, dakulaon ng Japan, adi? Yugon mo yan. Ngunyan sa nang iniro yan. Kung ano-ano na ang mga nangyayari dyan sa bansang Japan. Kaya sa mga kababayan niya to dyan, ingat sa natabi ka mo permi ha. Ingat tabi ka mo nataiyan tarog ka ha. Pero nabasa ko duman na picture sa sa bako man niya signos so mga nahiling tabagang mga makakangalas ngayon na apod kay ni nagduroong na sa mga sira sa gilid kan dagat. Bako ngayon signos siya. Bako ngayon signos. Sir Ariel Bionat, sir. Good morning, Tabi. Magandang umaga po. Si Sir Ariel. Kamusta, Tabi, sir? Di ka na nakapasyal sa Bicol. Maganda sa Bicol, di ba? Sir Ariel, good morning. Saan ka na ngayon, sir? Nagpapahinga na. Siguro, pag ganyan ng, nagpapahinga na lang. Kailangan pa rin na or exercise para humaba pa ang buhay. Pero pag mga ganyan pahinga na, halo na. Mag-travel na lang, Tabi. Sir Ariel, punta ng Amerika at iba pang mag-travel na sa Sir Teddy. Tired na yan si Sir Ariel. Happy New Year po. Malakas pa rin. Yugon mo yan. Mas malakas ito si Sir Ariel mas malakas ito sa akin si ganun pa rin. Dapat i-maintain natin yung kahit 20-20 lang, sir, okay na. 20-20 lang. Yun naman ang kailangan 70% lang. Sa PFT nga. Bakit papagurin mo yung sarili mo? 70 lang naman ang kailangan. Di doon ka lang. Di ba? Bakit papagurin mo yung sarili mo? Yun lang ang kailangan. Di 20 lang. Ay hindi. Sa pusa pala, 40. Tapos sit up, 50 yata yun. Yun lang. Yun 3.2 kilometers ba yung tatakbo? 3.2. May pinaglalaanan yan. Alam na. Alam na. Sir Teddy. Kumusta, Tabi, sir? Sana makapasyal ka pa rin dito sa Bicol. Andyan yung mga kasama natin palagi. Ang saya-saya, no? Sige. Alas 8:30 na alas 8:28, mga tugang. Igwa pa kitang naipit na commercial, adi. Sige, mabalik lang kita, ha? Oni mo na, may naipit pa kitang commercial. Joey!
kan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa. Alas 8:32 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Kay Mading Marie diyan sa Ginobatan. Good morning. Sige, mga magayuno na sa mga aki nindo. Adi, si Pading Macre, Sir Teddy, igwa ki, may autopilot sa motor ni Pading Macre. Iyo, yugo-yugon man, pag minapahit kami kayo ito dyan sa 1st District, ang Albay, pati ako nahadit, mauli pa si Padi dyan sa Ginobata. Ano ka, duro-diretso manangga dyan. Duro-diretso uli manangga. Maapod sa ko si Madi, nga Padi, ay na nga si Padi mo.
Nya ako, naghali na. Pauli na yan ko ito. Nag-apudan ko ngayon, nagsisimba. Kaya ako, wag mo nang tawagan kasi day ka man kayo simbagon ta. Yan, nagbabiyahe nga, nakamotor. Tig-estimate ko man sa oras tabi, Sir Ted. Tapos pag nakaabot, yaw na nga pa di si, nakaulit na nga si padi mo. Tig-estimate ko sa oras ta. Malay mo baga tabi, Sir Ted, kung si padi, pading magre, kung may pighapitan pang iba. Malay ko baga kung may pighapitan pa si pading iba. Aram ko ya, ako naguli na. Kaya pig-estimate ko man sa oras, siya ko mga sarong oras, siya ito naman si Padi. Yung tama man sa oras. Matibay talaga si Padi. Diretso man talaga uli. Ay, Paday! Paday! Maray man si Padi, si Pading Macray. Diretso man uli mananggad sa ina. Dahil man kitig-agihan na iba. Diretso uli. Diretso mas ka gaya, gari ngaya, pagpapahit mo ngaya ko pa de. Alat ko na hata. Naka-standby si PM Tony. Huwag ka ngaya. Pare, grabe, matindi yung mga pinagdaanan namin ito. Sige na, kwanta mo ng linya ni PM Tony. Standby si PM Tony, may barita. Made. Tama man, Made. Wala man na ibang pighapitan si Pade. Diretso man baga uli. I-estimate ko na yan. Mga yako, mga 1 hour yaw na ito naman sa inda. Yung mananggad. Kabot mananggad sa inda. Nakaabot mananggad sa inda. Dahil man kaibang hinapita. Dahil mo na nga ipagparaotrohon pare. Manapahit mo man niya. Alat ha. Alatan ha. Mag-inom ka daki maliputo na tubig. Gunyan. Para magadan sa bakterya. Oyo. Ano yun sa lipot ta wara. Iyo Sige. Balon ko daw tabi. Pundo daw tabi yan, Sir Teddy. Nasa linya mo na si PM Tony. May dagdag na report yan sa luwas. PM Tony, marinaga sa mo. Please come in. Yes, kami Sir Mox. Good morning. As in, Diyos marahay na pagkaaga sa tuyang mga parantabay. Kumusta ang audio tatabi, Sir Mox? Okay, very good on tabi, PM. Alright, tabi Sir Mox, sa mga dugang pang impormasyon, lapigot ngunyan ang pinagigibong espersos kan LGU Bakakay. Siyempre sa panginginot ni Alcalde Villes na linigon inibagang apod kay ni Seawall, inibagang Little Pier digdi sa Banuan kan Bakakay. Kung magigirumduman kang mga tuminalikod na taon, anuhon initabi sa Mox Mation, and then sa mga truck baga, nakakaulang dyan sa mga, dyan sa tinampo na palaog dyan sa naunang bita ng lugar. Ngunyan, bilang espersos na ginibo kan alkalde, ining mga truck na ini maduman sa nasa pier kung ma-loading tapos ma-unload, ma-diskarga Roger. Sa'yo nagpapararada yan? Duman hanggang sa apod kayo ni Puentira. Hiling mo na yan. Ayun man hanggang adi kang nagpurpasyar ako dyan tabi PM sa may seawall. So puro pier baga dyan. Alos, okupado kan mga truck. Haloy ng gari nagiging parkingan ninda o parkingan ba nga pod kan tambakan ninda.
gani nagiging parkingan tambakan iyan kaining mga truck na darakula bagay ni tabi Sir Mao. Dakulang mga darakulang truck na dakulaon man na bagay na nakakaulang ini dyan sa mga turista na gusto man na magpunta paparos-paros ko ta dyan. Tama. Kundi di nga kang mga nakaaging taon, di talaga iyan nangyayari ta. Ining mga darakulang truck nakabalandor dyan sa mga sa tinampo, papalaog duman sa entrada pa sa nakanaon ng bitalang siwol. Ngunyan, sabi ito na nga ni, bilang isperhos na ginibo kang ni Alcalde Villesa, ini, linaganan, may tambakan baga digdi. Okay. Dumana mo na sinda dumana mo sinda magturo-tarambay. Kung dahil man sinda tuyo, duman sa seawall, dahil sinda pwede maglaog duman. Yan, iyo ta. So may mga turista bagan, may mga bihikulo man. Dahil nakimalikuan lamang duman. Roger. And bagay na nahiling ta na nakula mananggad na kagianan lalo na sa mga nagporo-parosyer duman. Muli man lang mag-jogging-jogging saan na kimarahay na paros. Dahil ngunyan magkakaigwa na sinda ning apod kene apod espasyo tanani nagibuhon na mag ano duman sa pinaka-appropriate na ito. And saro pa sa iya man na pinag-telepon sa mga punong barangay naararan ni bagadig sa dagat abi sa Mao. Nabantayan mantiniron ang kalinigan tasaro iyan sa iyang pagtubod na pag malinig ngayaan gilid kan dagat takol ngayang magpuro pasyar. Tama. So makakadyan sana sa may pier itong mga truck na ito pag ma-unload, makarga, diskarga. Roger. Makakarga, diskarga, mahali na dapat. Roger. Mantang ito halimbawa may halaton pa. Dahil no overnight duman ka din. Yan. Yan. Kaya nangyayari dyan, PM. Duman na nagiging parkingan nila. Duman na sila natarambay. Roger. Tasaro pa sa pinag-ibitaran. Minsan, sa mga kainante sa mga driver. Baga nag-iinom duman. Iyo na nga ni yan. Baka ngayon kung ano ang mga siyempre aramta. Dahil tayo minsan ano baga kung anong maglaog sa isip. May mga nagpagtarambay duman. Ay, naman tigihagad. Kundi ito, tangali maibitara na may mangyari pa. Pero ito, ang saro sa iyong pinagsagibo na aksyon or lockdown. Tangali na maging magayon ang pagpurupasyal dyan sa banwaan kan makakailalo na sa may party kan siwol. Okay. Sige. So ang halimbawa nag-inom nga tabi PM supahinan ti tapos sa mga driver. May mga nagpurupasyal man na durdaragitay. Iaragda na mag-jamming-jamming. Tatod kan, iba ng jamming. Or kaya yun na lang yan. Munan mo ka ang sutrak dahil man nakaparada pero sutrak nagyugo-yugo. Dahil mo nyo nag-start, dahil mo nag-start, nagyugo-yugo. Ano nga yan itaga nagyugo-yugo sutrak? Ano nga nayuyug-yug nga yan kang alon? Nahiling mo na iya. Yan ang mga saro sa mga physical na maibitaran kaning lockdown na ginibo kang alkalde na tama. Oo. So mga bangka di man pwede pwestuhan ta piglagan ki mga kalingking kaya hindi pagpalaturambayan. Tama. So mga naka-apod ka, nakaduong na mga sakaya. Naka-angkor na yung mga sakay-sakaya. Kaya hindi darakulang truck managad. Kung managad na pwedeng mangyari, posibilidad na dahil man kikarga, hindi nga doon managad pag... Yugo-yugo ngayon sa truck. Ano nga ito? Ay, dahil nga, sabay nga sa tiga-alon nga. Ay, natatanyog. Pero nakantabi si Mox, ang ito yung pagtutok at yan sa gigibuhon na regular session ganyan na pagkaaga. Inirunta kung ang magiging kasimbagan kan RHU head. Mananungod duman sa mga expired na bulong na na-distribution ng opisina. And ang mga bagong komitiba kan mga apod kini mga komitiba kan mga kagawad. Nagbalasamahan. Kung sisay may mga makakaputan ng mga komitibang medyo magabat-gabat or kung sisay sumahali aling komitiba na dahil talaga o dapat salidahan talaga. Okay, sige. Pero kaya tabi sa Mox, apod kini pagbati muna sa COP kan Santo Domingo Municipal Police Station kay Police Major Genevieve Osirin. Birthday pala ni birthday nga ni Madam. Roger. Happy birthday, Tabi.
Happy birthday na sana sa maigos na tinabang man na hepe kan Santo Domingo Municipal Police Station. Major na yan si Madam Ade. Major na. Roger to that. Sige. So, yan tabi Sir Mox, mga dugang pang impormasyon hali sa Kuyen Lokasyon Patrol numero 2, Tony Kinisde, Kasurog, Bicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, mga tugang 16 minutos tabi bago mag-alas 9. Gari, digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa ha. Pasensya na muna kamo. Kay po ang tatabing lumayog tulo. Sige, sa aga naman sa iba. Mga tugang sa pangaran po kang samuyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay ta dyan sa luwas si PM Tony. Sa mga taga-suporta niya to, ang MBY Dormitory, Vice Governor Ate Glenda, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi dyan sa Malinaw. Thank you. Sa mga parantabay niya to, pakishare na lang po kan sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba, no? So, paaram na po muna sa indong lingkod. Ang sa indong servidor asin taga-Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita mag-iriba ng 7 to 9, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Ringat po kita ha. Bye-bye po. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación,
danay na pamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World